Amu Jovito do Rego hateten FALINTIL F-FDTL nu'udar liman kro'at povu nian no la merese atu kro'at ba povu. FALINTIL F-FDTL naran istóriku ida ne'ebé hakerek iha povu nia identidade, no FALINTIL F-FDTL nu'udar liman kro'at povu nian, tanba ne'e labele sai kro'at ba povu tanba tempu to'o sei fila ba povu. Iha selebrasaun misa FALINTIL F-FDTL ba dala 47, amu selebrante Jovito do Rego hateten, prosesu ida ne'ebé F-FDTL la'o tenke asume no tenke aseita, tanba sai forsa la'ós defende de'it independénsia, maibé tenke sai profisionál atu defende buat ne'ebé uluk la konsege defende iha ai-laran. Ita la'ós sai forsa atu defende de'it ona independénsia. Maibé forsa ida ne'ebé ohin loron ne'e, forsa ida ne'ebé profisionál liu atu defende buat ne'ebé uluk iha ai-laran ita la defende. Uluk ne'e defende dehan dala tenke sai. Ne'e liu mate, halo nia mate, uluk ita mate. Agora nia sai tiha ona, agora ita iha ne'e, ita dehan katak ohin ne'e, F-FDTL halo rejuvenescimentu ba, halo ba atu nune'e, loron ida sai profisionál. Profisionál ne'e hotu-hotu iha matenek, iha siénsia, no iha hal, tenke sai profisionál. Rai ida-ne'e presiza defende ninia rikusoin sira, ninia kbiit tomak ne'ebé iha ne'e, iha ita-boot sira-nia liman. Estadu saran ba ita-boot sira. Hanesan Maromak saran ba Josué. Knaar atu lori ninia jenerál ida ne'ebé lori povu ne'e tama husi Jerikó, bá invade, funu hasoru Kanaan ne'e, hadau rai Kanaan, i sira hela iha ne'ebá, ohin loron sai povu. Ha'u hanoin katak ita-nia istória ne'e la dook husi istória povu judeus. Istória Timor nian, ita haree Moisés iha, ita haree Josué iha, mai, bá toka, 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 to'o juízes sira, to'o ikus mai to'o agora. Ita la'o iha prosesu ida-ne'e. Amu Jovito mós husu ba F-FDTL atu sai instituisaun ida ne'ebé dixiplina, tanba ohin loron Timor-Leste nakonu ho indixiplinadu. Amu Jovito mós fó hanoin atu F-FDTL tenke defende pás, justisa no lia-loos. Hafoin misa, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, hamutuk ho Jenerál reformadu Lere Anan Timur, Jenerál Austrália no Portugal, inklui mós Prezidente Tribunál Rekursu, hamutuk ho veteranu sira no mós membru F-FDTL no nia família sira, la'o ain husi Igreja Motael ba Portu Dili hodi kari ai-funan iha tasi. Dilma Suzeti, GMN.